Hai vlogs. Mungkin ini akan a few days lagi. Aku lagi mau sholat taraweh. Ini lagi jalan ke masjid bersama sepupu aku. Jalanannya emang gelap gini sih, guys. Tungguin ya. Ya, jadi aku mau beli takjil untuk buka puasa day one. Ikutin ya. Halo, ini day 2. Aku mau taraweh. Asik. Hari kedua taraweh. Lagi-lagi bersama sepupu aku. Harus menghadapi lantai 1 sampai lantai 6 lagi dan lagi bersama Alia. Kita kardio setiap hari, nggak apa-apa, hidup sehat. Hari ke-6 kita mau taraweh. Kemarin skip. Kita lagi mau jalan. Hari ke-7 sholat taraweh aku sendiri karena sepupu aku sedang berhalangan, jadinya aku sendiri. Hari ke-8 puasa dan aku ini lagi mau sholat taraweh sendiri lagi, nggak punya teman, tapi bohong. Hayu, iya sih benar, sendiri. Hari ini aku kehujanan berangkat ya, dan yap, heboh mahal hujan dan lain sebagainya. Hai, setelah 2 tahun back to ruangan ini. Kangen pakai baju merah, tapi kita bongkar shoppingnya Alia. Dilihat Shopee pengen nol ya guys. Kita lihat keranjangnya. Bahaya nggak? Mau ya? Hari ini aku mau berangkat gawe. Asik gawe. Udah jam 2. Lagi nunggu Gojek. Dan di luar tuh hujan. Kelihatan nggak? Tuh kayak hujan gitu loh. Hujan deras. Dan aku udah siap. Menghadapi lantai 6 ini. IG nggak kak? Nggak. Agak punya IG sih. Punya nggak? Kita mau jajan. Udah gak di. Wah. Gigi jaga. Kita bagai bumi dan bulan. Sekarang udah setengah 12. Kita baru mau pulang.